อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภคะวันติ Hello, welcome to Empower Imagination. Today we're here at Wat Thai Washington, D.C. for a special holiday, and with me is a couple of our special guests today. Can you tell us your name? Sure, my name is Richard Tinker. Richard, thank you for being here today. You are I'm Kevin. Mr. Kevin. Kevin has been a big support for our Wat Thai Washington, D.C. here. Would you tell us more about the significant special of today? Since we just finished with the early ceremony, so you learned a little bit about our holiday. Right. Well, I came today because today is Magha Puja, which is a significant day in Buddhist culture. It's the day that the 1,250 monks showed up to talk to the Buddha and listen to his talk, because without an invitation, without any announcement whatsoever, 1,250 monks just showed up, which apparently the Buddha had planned, but and all the monks that came were ascetics that had been ordained by the Buddha. It was considered to be a miracle. Fantastic. Thank you for sharing. So what do you know about today? I know this is another one of the Buddhist holidays. It allows American speakers, English speakers, to sort of synthesize what we know about the world more into what we are learning about the Buddha, about Buddhism in particular. In this culture, we fancy ourselves open to a lot of religions, a lot of other thoughts, and it's very important to be able to open ourselves to the
truths or the things we can learn from Buddhism Right. and to incorporate it into our American ethos. That's beautiful. That's one thing you said earlier. It's beautiful defining that, because Buddhism is a wonderful teaching. Because I believe in God as well as I believe in Lord Buddha, that we are here on earth for the sole purpose. So therefore, that if we recognize the teaching of different religion and embrace this as the way to help us guide us toward living a better path, perhaps to overcome our mission on earth that we're here for. So your thought about what you have learned about Buddhism, what is your thought about it? I think it expands on what we already know, most of our own native beliefs, Right. whether we be Catholic or Jewish or Baptist. I think it shows the similarities Okay. between what Buddhism brings to our understanding of how we can treat each other, Right. of how we understand what we see in the world. And I think it helps to show the commonality that makes it a lot easier for us to live together. Yeah, especially this day with a lot of interesting time that we are in, a lot of conflict between two different beliefs of politics as well as globally challenging global warming, politics, and so many situations. What is it that you learned from coming to Wat Thai? Well, I've been coming to Wat Thai for 26 years. Wow, that's And- amazing. Longer than I've been here. And I actually ordained as a monk here for a short period of You time. did? Wow. To make some merit for a friend of mine who passed away. Okay. And the monks have always been exceptionally helpful to try to give you insight and a way of learning that brings you closer to, number one, mindfulness and meditation, and number two, just a good, positive way to lead your life. Right. And the Buddha's teachings were just, they aren't based on particularly faith, they're based on this works and prove it to yourself. That's right. And that really appeals to me. Right. I've always found Buddhism to be very interesting and helpful. That's well said. That is quite interesting that you had, become a monk for how long were you? Just for a couple of weeks. Okay. I took my vacation to work, Right. shaved my head, my eyebrows, and wore the robes and went to the temple. And practice the merits and the way the monk would live every day to day lifestyle. Well, I guess in the Thai culture, you're really not considered to be a man until you've been a monk. That's correct. That's And, correct. Yeah. And I just thought it would really help me, and it did. That's fantastic. Well, thank you for sharing that. That's quite interesting. Now if you're ever interested to experience, for a couple weeks, you're welcome to join Wat Thai Washington, D.C. here, right? Would you suggest that to some of our audience out there? Sure, I've known a few people that have done that. Yes. There are quite a few Falang, even American monks in Thailand Oh, yeah. that Some become very some of the good head ones. of the leading some of the temple in Thailand and have give such a wisdom that he has so many followers. Yeah, that's right. He's actually visited this temple a couple of Right, times. right. And what about you, Karen? You are a big supporter here as well. You always help with different events here. I think that I appreciate the class and the quietness of the Thai mind. Right. And I enjoy coming here, one, because of the community, but also I think because of the bi-directional learning culture. There are a lot of things that the Thai people don't understand maybe about Western culture, about the American culture, that I share, and vice versa, they share a lot of things with me. I think what works very well is the fact that there's a commonality as far as our desire to learn more about each other
and to appreciate our relative strengths. I think we end up being a lot stronger by having a sort of annealing, a sort of bringing together of those two cultures, and I think that that's unique. And by having the Wat Thai here, I think it comes together in a way that isn't usually shared by the rest of the population, either in Thailand or in the United States. There's an interesting sort of connection, intersection here. And I know they love you guys here. They're very embracing that you're here and support. Would you say that? I think we're respected. Well respected. And what you say earlier that's very wise is that there's a common interest that we all are alike as a human, right? So therefore, when we learn about each other and our differences, therefore we can learn to embrace our differences and then support our best self to really is come out to share with the world, isn't it? Either Christianity, Buddhism, Hindu, Islam, all have the foundation, isn't it, to teach us to be the best we can be. You good to that? So I just want to say thank you both of you very much for sharing your wisdom and your experience here today. Again, thank you for watching. Until next time, stay amazing you, and remember, you are somebody miracle today. So be kind. เกิดขึ้นพร้อมกันในวันนี้คือ1. เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันที่เวลุวันวิหารในกรุงราชคฤห์โดยมิได้นัดหมาย 2. พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสมบทาคือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น 3. พระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ล้วนแต่เป็นผู้ที่ได้บรรลุพระอริหันต์แล้วทุกองค์ 4. เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงในเดือน3 lunar calendar และสุดท้ายนี้ขอเชิญทุกท่านทำความดีและเว้นความชั่วทำจากจิตใจให้บริสุทธิ์ขอบคุณครับ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในที่ประชุมสาวกพร้อมด้วยองค์4 ประการทั้งนั้นพระภิกษุ1,250 องค์ล้วนเป็นพระขีณาสพอุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทามาประชุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายยังสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าณเวรุวันมหาวิหารเวลาตะวันบ่ายในวันมาฆปุณณมีสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงกระทำวิสุทธิอุโบสถทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ณที่ประชุมนั้นการประชุมสาวกสงฆ์พร้อมด้วยองค์ทั้ง4ของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้มีครั้งเดียวเท่านั้นพระภิกษุ 1,250 องค์ล้วนเป็นพระขีณาสพทั้งสิ้นบัดนี้เราทั้งหลายมาประจวบมาฆปุณณมี
ทั้งหลาย ด้วยสักการะทั้งหลาย มีเทียนธูป มีเทียนธูป และดอกไม้เป็นต้นเหล่านี้ และดอกไม้เป็นต้นเหล่านี้ ณสถานอุโบสถแห่งนี้ ณสถานอุโบสถแห่งนี้ ซึ่งเป็นพยาน ซึ่งเป็นพยาน ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยสาวกสงฆ์ พร้อมด้วยสาวกสงฆ์ แม้ปรินิพพานนานมาแล้วด้วยดี แม้ปรินิพพานมาแล้วด้วยดี ยังเหลืออยู่แต่พระคุณทั้งหลาย ยังเหลืออยู่แต่พระคุณทั้งหลาย จงทรงรับ จงทรงรับ เครื่องสักการะ เครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการ อันเป็นบรรณาการ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเถิดสาธุ สวัสดีค่ะ Welcome to Empower Imagination. Today we here at Wat Thai Washington DC on a special occasion, and I'm here with ท่านวรรณธโรจน์เอนัทสวัสดีค่ะท่าน ช่วยกรุณานกับชาวชนไทยได้ไหมคะว่า What is the special of today occasion? Okay, today is we call Magha Puja Day, the day that the Lord Buddha delivered the fundamental of the Buddha teaching that's around 2,600 years ago in India. The first mission that the Buddha gave to his disciple, about 1,250 monks in Bamboo Grove in Ratchaka city at this time. So the first thing that the Buddha emphasized on the fundamental of Buddhism is that we call Ovadha Patimokha. Number one is not to do any evil, and number two is to do good, and number three is purify the mind. So the last one is very important that we have to cultivate our mind and establish mindfulness and clean the mind, get rid of greed, hatred, and delusion. That means the evil in our mind, but in Buddhism we try to clean or try to eradicate all kind of evil in our mind that Buddha shown us the path 2,600 years ago. So it's still alive at this time. So if you put into practice, this teaching can help you to be happy, healthy in your life, and you have happy life in our society. That's such a really wise advice. Yeah. I know many of our audience from international, they're Yes. from all over the world, from Africa, from Europe, Australia, and many of them have also different belief systems. Yes. Some are Christian, Buddhism, some are Islam, some are Hindu. So that's the reason why we wanted to bring this type of teaching to help people understand that what matters in as being human is that learning the fundamental of each religion Yes. and learn how to respect Right. different religion, different nationality for the sole purpose. So I really enjoy your teaching today very much, and you are giving the advice that most important of all is to purify your heart. Yes. So in actually Buddhism, we teach the way of life, That's right. the way of how to live your life happily in our society. Whatever you are Christian, Muslim, or Hindu, and but you have to get into the real of happiness in your life, in your belief. So Buddhism teaches the way of practice and without boundary, without limitation. Right. Anybody can practice our religion. So it's like a universal love, universal compassionate as the Buddha showed the path.
and depends on you to walk on the path of the Buddha has shown us. So as I mentioned, not to do any evil by the verbal action, bodily action, and mental action. And then also do the good, the same thing do by the verbal action, bodily action, and mental action. And the last one, you have greed, hatred, and delusion in your mind. Everybody, whatever you are, but we are the same. That's the common sense that people, they have that kind of thing. So we try to eradicate, we try to eliminate from the mind, and then you will get to the real peace of mind by the meditation. So in Buddhism, we promote meditation. That's the tool, that's the way to eradicate the evil, or they call the mental defilements. Yeah, there's one thing that I know. Meditation become a lot of practitioner here in Washington D.C. Yes. that I have met, community leader, now focus, even sport. Yes. Baseball player, football player, colleagues of mine now practicing meditation because it helps them bring them back to their inner self. Right. And I know that Wat Thai also we have offer a class, and you are all welcome to practice here. Use these facilities. We have second and fourth every Saturday every month. Right. We have in 7 to 9 p.m. Practice, but we open for all, like morning chanting and evening chanting. This is also the way to calm your mind, to train your mind through the chanting. I have to tell you though, I was born and raised in Thailand, and since I was a little girl, that's what my grandfather taught us, meditation, because it helps bring you back to your inner self. And it's all good for your study, good for your focus when you're working with different projects. Right. So, and that is something that I thank you so much, Naka, for your time. Yes. And like he said earlier, we welcome everybody to come to Wat Thai. If you'd like to learn more about meditation, just contact us and contact EI-TV anytime. So again, thank you. You're welcome. And thank you for watching. Until next time, stay amazing you.
Hello, Sawadika. My name is Chintana. I'll be your host for today. We are here today at Wat Thai Washington, D.C. on one Magha Puja. And with me here is the Assistant Attaché, Dr. Natawat Niyom Thai. Sawadika. Thank you so much, Naka, for being here with us today. I know that you just moved from Thailand to US. How long have you been here now? I just have been here only 4 months. Only 4 months. Wow, welcome to Washington, D.C. Thank you. So I spoke to you earlier about your career path. Quite intriguing. Can you share a little bit about yourself? Okay. Before I came here, I last 14 years, I got a scholarship from the Royal Thai Air Force to study in England for 6 years. Right. And my master degree and PhD was in the aircraft design. So I spent the whole time 6 years in England to study about how to build the aircraft. Right. And later on, when I graduate from England, I go back to Thailand. So I start to teach the air cadets in the Air Force Academy. Okay. And also I joined many research projects of the government to build many aircraft. You can call unmanned aircraft. No pilot on board. Wow, that's They interesting. just used to use the camera Right. to look for to help people in the flooding area, in to growing rice, or to help help the police to follow the thief, for example, like that. Correct. So now this unmanned aircraft is really popular in the world, and Yes. also in Thailand. They use in many projects in Thailand. Yes, and now you can see the small version of that will be the drone. That's That right. you see, that we are now. A lot of people are using them to take a picture Yes. for their family, beach house, or a lot of city. That's right. Yeah. So, how many airplanes have you built? I have been till now more than 40 aircraft. 40 aircraft. That's quite interesting amount. So, what do you like about it? Yes, I enjoy, and I mean, it's a good thing that when I have studied in this field, and then I have used my knowledge Correct. to help Thailand Right. to develop the good products for Thailand. Yeah. And now I have many students follow me. I think more than 500 students that I have taught them That's before fantastic. I came here. And now they work in many companies, so they can grow up and follow me to help develop the new products for Thailand. That's fantastic. That reminds me so much of how the King of Thailand, Yes. he taught us how to be more efficient That's right. and also help give back to the community through teaching or to empower others. Yes. And then you start working for the Air Force. That's How right. did you transition to that? During the time I teach the student, Okay. I am the Air Force already. Oh, I see. But I have invited to many universities Okay. in Thailand, and also in the Air Force Academy. Okay. So I teach in many universities and also in Air Force Academy to help in the field of the aircraft design, in field of engineering. Right. So it's new for the Thai students, but they challenge themselves I when see. they heard about this branch of engineering. Right. So they intend to come to study, and when they graduate from the university, they have a job
Right. And I mean, it's not risk for the pilot to sit on the aircraft. Correct. Because you have only the aircraft fly in the sky. That's right. And you control on the ground. So even what happened, you're still alive. Right. And it can help many people help to look whatever Thailand needs. Just have the eye on the sky. That's correct. You can see everything what it That's was. correct. It's much more safe that way. So now, since we're here today for the special occasion, and earlier I was talking to one of the masters at the temple about the special of today occasion, Yes. and then also about the meditation. So I like to ask you, because as I said earlier, that most of our audience are international, and different religion from different walk of life. Yes. So I like to share with them. I like you to share with them that, as you are Buddhist, you study Buddhism. Yes. What are the benefits that you learn from Buddhism? Let me start from the beginning. When I was a small child, Yes. my mom and my dad, they took me to the temple, to the Thai temple. I came from Nakhon Ratchasima in the northeastern of Thailand. Right. So we went to the temple, and even in the morning, we have the activity every day. So, and at night time, my mom teach me to pray every night. Yeah. Yes. And let me to make, just keep calm and think what the Buddha said to you, teach you. So I use that what I have practiced with my mom and my dad. ติขาความอดทนหรือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวัฏันติพุทธาพระพุทธเจ้าสรรเสริญพระพุทธเจ้าทั้งหลายในสรรเสริญหรือยกย่องว่าพระนิพพานคือบรมธรรมคือเป็นบรมสุขนะหิปปจิตโตปโรปคาตีผู้ที่เข้าไปทำร้ายหรือเข้าไปฆ่าผู้อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะอันนี้พระองค์สอนพระนะตอนนั้นสมโนโหติวิเหทยันโตก็คือว่าผู้ที่ทำสัตว์อื่นหรือทรมานสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเพราะคำว่าสมณะแปลว่าสงบเป็นผู้สงบเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยไม่เคยไปลบลาฆ่าฟันไปแทรกแซงไปทำลายไปในนามของพุทธศาสนาในนามของสาวกไม่มีเพราะนี่เป็นวิธีการเป็นหลักที่พระพุทธองค์ให้ไปแล้วเป็นโอวาทปาติโมกข์ที่กล่าวในวันเพ็ญเดือน3นั้นบอกว่าถ้าผู้ที่ยังไปฆ่าเขาอยู่ไปทำร้ายเขาอยู่เนี่ยจะไม่ชื่อว่าเป็นสมณะไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเพราะบรรพชิตแปลว่าผู้เว้นแล้วจากบาปเว้นแล้วจากการฆ่าเว้นแล้วจากการทรมานเว้นแล้วจากการเบียดเบียนซึ่งคนอื่นสัตว์อื่นชีวิตนะแล้วพระองค์ก็ยังตรัสต่อไปอีกนะอนุปคาโตอนุปวาโทการทำร้ายการกล่าวร้ายการทำร้ายเนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะทำในด้านวาจาในด้านร่างกายแม้กระทั่งวาจาก็เหมือนกันนะอนุปวาโทนี่คือการไม่ทำร้ายด้วยวาจามีสำนวนนักปราชญ์บอกว่าคำพูดเนี่ยบางทีมันคมกว่าคำคมหอกคมดาบมันเชือดเฉือนหัวใจพูดที่หูแต่มันกระทบที่ใจมันเจ็บที่ใจคืออนุปวาโทไม่ให้กล่าวร้ายไม่ให้อาฆาตไม่ให้พยาบาทไม่ให้ทำอะไรที่เป็นทางวจีทุจริตนะแล้วก็ต้องปฏิโมกเขจะสังวโรในข้อต่อไปคือให้สำรวมในพระปฏิโมกข์ก็คือในศีลพระสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ก็ดีเป็นพระเสขะคือพระที่ยังไม่บรรลุพระอรหันต์ก็ดีก็ต้องสำรวมในศีลและสำรวมในปฏิโมกข์ไม่ก้าวล่วงข้ออาบัติต่างๆอันนี้ก็คือเป็นวินัยเป็นระเบียบที่พระองค์ทรงวางไว้ให้สำรวมในพระปฏิโมกข์นะแล้วก็ มัตตัญญุตาจากพัตตสมิงก็คือการสำรวมในการบริโภคในการบริโภคอาหารหรือว่าการพิจารณาในอาหารบิณฑบาต
ที่จะเป็นเครื่องเลี้ยงชีพของภิกษุสงฆ์พูดง่ายว่าเป็นสุภโรแปลว่าผู้เลี้ยงง่ายเป็นผู้ไปอยู่ณสถานที่แห่งใดก็เรียกว่าเป็นอยู่แบบง่ายๆซึ่งในยุคพุทธกาลนั้นบางรูปท่านก็ฉันมื้อเดียวเดินเข้าไปบิณฑบาตได้อาหารพอสมควรแล้วก็กลับออกมาหาที่สัปปายะแล้วก็ฉันพิจารณาฉันภัตตาหารเพื่อยังร่างกายนี้ให้อยู่ได้ให้ทำหน้าที่ให้ทำประโยชน์ต่อสังคมเท่านั้นเป็นการไม่สะสมอาหารเป็นการที่แสวงหาอาหารพอสมควรเรียกว่ามัตตัญญุตาจะพัตตสมิงแล้วก็อีกข้อต่อมาก็คือการสำรวมหรือการระมัดระวังในที่นั่งที่นอนอันสงัดก็คือแม้กระทั่งที่อยู่ที่พักที่อาศัยในสมัยครั้งพุทธกาลนั้นก็อาศัยโคนไม้บ้างอาศัยถ้ำอาศัยเพิงหรือว่าเรือนว่างสถานที่ที่เขาไม่ใช้แล้วก็พระสงฆ์ก็ไปพิจารณาอยู่เพื่อป้องกันดินฟ้าอากาศหรือลมแดดเท่านั้นป้องกันเพื่อไม่ให้ร่างกายนี้ได้รับความลำบากอันนี้ก็คือเรื่องของเสนาสนะอันสุดท้ายก็คือการประกอบจิตอธิจิตเตจะอาโยโคเขาเรียกว่าการฝึกจิตจนทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์นั่นแหละก็คือเรียกว่าการระมัดระวังในที่นั่งที่นอนการอยู่ในที่อันสงัดแล้วก็ต้องอบรมจิตเพื่อที่จะพัฒนาจิตให้ถึงบรรลุถึงซึ่งบรมธรรมอันเป็นอุดมการณ์สูงสุดนั่นคือบรรลุพระนิพพานเพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักการวิธีการและอุดมการณ์ในทางพระพุทธศาสนารวมแล้วเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงในวันเพ็ญเดือน3เรียกว่าวันมาฆบูชาที่สวนเวรุวันวัดแห่งแรกในทางพระพุทธศาสนาซึ่งต่อมาพระพุทธองค์ก็ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์นี้มาเรื่อยๆจนถึงพรรษาที่20แล้วหลังจากนั้นมีพระสงฆ์มากขึ้นพุทธสาวกเพิ่มขึ้นแล้วก็ให้พระสงฆ์อนุญาตให้พระสงฆ์นี้แสดงปาติโมกข์หรือเรียกว่าสวดปาติโมกข์เป็นการทบทวนศีลทุกๆกึ่งเดือน15ค่ำ14ค่ำในเดือนขาดในวันเดือนเต็มก็วัน15ค่ำ14ค่ำที่เรามาฟังพระปาติโมกข์ก็พระสงฆ์